Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya Februarir 12 tarík, 2025. Ónorare Rohingya AMCM ottú foila cúrur modé assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci ocúk accíl báiyain, ocúke muckil óiye. Fúadar hotá nohoilé ki, en buliyóre tuáñrare ejaz no di diri. Yáni, ami ki yala dile, beggún fula tula fara tara ya. Gat ekkana zor, zor. Allah basai rakók, foila cúrut, gora mikká ekkán ciz. Uggúa 5 taríkke Ula Fer mastor Abdur Rohim en hoitó. Mori giyé, Allah rahmot gorók. Besara decór fet furanir modé bekkúne te éilla goré dé. Bout maincóre gail diyé. Añár loi beci moriyó dil, bema dil, bout zalaiyé furaiyé. Yá maf gorí di felaiyé. Ónorar gíno honikiye zodi hoi faijjó, mastor Abdur Rohim en hoó, kiye Baru en hoó, gurufe gurufe matito. Hoitó saidde, cúru cúrur modé ekkana gorí bec mikká gail cúl, éilla mikká cúru óil. Forotte forotte ebbere gom ói gil goi, zani felaiyóre baade ar maincóre gail no de. Zani felaiyé, gail diya no fore. Gail hoó de endilla eriya, ezzon loi ezzon guccá eri. Hoitó saidde, tuñí te ezzonore nuksan gorór, íte mori gile goi maf saibálla furusa no faiba de. Hon hon decót hoi no faro. Hon hon decót hoi no faro. Accá, notor mazé uggúa maincóre tuñí gail di felor. Ítar hakikot no zani, ítar kessú no zani. Añára to bout, añára e gail no di diri bout hotá no hoilam né. Allah, ítarattú maf sai di. Allattú maf sai, tarattú maf sai héndilla. Kiyá? Tuñí furusa no faiba de mori zaibói di. 5 tarikor mazé foila théng haçi felair, 5 tarikor din medical furai giyé. Bekkúne yíanore ehsas goijjó, Allah basai rakók. Aijja dusára hotá hoiyé de ki, kafer ókkol loi musolman loi honó mikká mukabalar mazé mukaida, yáni giya óibo hoddé ciz honnín, ettefakot óibo hoddé ciz yían ói no fare, en hoiddé tuáñrare barbar. Yían sugor uore só. Añárar kessú báiyain de, dase, Mok loiyóre ki goittó saádde, mani, Mogor hoódde Rohingya hotá tóile Mogor anda dóri thainto saár hoódde hotá yían eriya. Tó Mok beci háraf koum. Añárar purbo zomanot hodún koum asé eçé. Añárar furan ki zomanar mazé. Añárar bafdadar dinor ottót. Rakhain zati hodún héçe bafdadar dinor furan asé. E furan hín añárar loiyóre mile de, Mok no. Furan híne decór hókdar de, Mok no. Tó bahár surot, ehón hoitó saidde, añárar loi tarar loi milibat nai de yían sobut aijja hailla bútore lo. Milibat nai, honikiye mille en hoile, ite ya muúntu mille, ya noile fisóttu mille, endilla ói fare de yáttu aró mila nai. So, Palestine de Israel. Guñça duniyair Arob ókkole miliyóre, mane, lorai tiya gore, hóde ettefak gor, manúic torgin ítare de, ítar gun tore de, hóde cánti ani fela, cánti loi aiccé. Enguri enguri ore sáti dóijje, fanguri bouta, mane, añára kúci lage dua. 70,000, 40,000 manúic, 50,000 manúic mari felaiyé, aró 50,000 tuwai no far. Hodún ziyañta mari felaiyé, hodún bum mari mari felaiyé, guñça Gazzare taba gori felaiyé. Mane, 70 fisót nuksan gori felaiyé, no? Beci zoruri asé bútore hotá. Tóile ínor bodolaó aníbolla buli ore aijja guñça 2-3 mac fán ham gorí ore hátta aní hoódde, gelde hátta no háttar mazé cónibar lota, roibar lota cúru gorí ore ki goijjé? Intu duizon dile, untu 200 der, keér hé dun dóijja asé, bát nai, faní nai, furi roiyé, fiça der, eilla ari. Toi inti duizon de, unti 200 de, eilla eilla gorí gorí ere thaim hára. Ya, in age yó hoi dilam. Ekka ekka kafer loi ere mukabela goron baade sulu goron nai de hétalla. Mukabela goron baade sulu, mani milamici goron nai de hétalla. Age tura mura yad gorí dilam de. Ya conibare 12 baze dul uraibo hoódde Gazzar mazé. Manúice zar zar zagat tete giyói. Trump e hoódde zaga yián añáttu laibo. Trump e hoódde zaga yián añáttu laibo. Amerikar razaye hoódde zaga yián añáttu laibo. Aññí yót boiyóre hókumot goijjum de yián añár. Keén? Aññí yián adda banaiyum. Óito? Tóile yián mazé te hoódde dul uraiyum. Duniyar tar sáñti ókkol asé de, íne hoódde yián onnai gorór, onnai gorór en hoódde yiánor mukabela kiyé no goré kiyá? Ek ek zone ek ek cis loiyóre ek ek zonore bañdí raikké. Zenne ki aziyar hóborot hoódde ki, Yukreinore aññí modot didde, yiánor bodole ítattu kessú loiyum. Eéñte didde no. Amerikaye eéñte dedde no. Kessú loiyum, kessú loiyum en goiyóre ar ítar decór cánti hoóde cis yián íte loi félaiye. Ocántir mazé bodoli félaiye. Halas? Endilla hoi félaiye de hotá ekkán. Cánti hoóde cis yián loi félaiye. Akke zodi bodolaur mazé, ehón, Arob wala ókkolor zin giya asé eriya, dóro. Mukabela baade kúla nai. Amerika hoódde zaga yián aññí loiyum. Yar fúañti aiyóre hoódde hone? Netanyahu. Netanyahu ye hoódde, hoódde manúic ar asé de ín zodi eri no de dóile, tóile aññí ettefak báñgi giyé, aññí dul uraiyum. Conibare loti, roibare loti. Óiye né? Conibare loti, roibare loti, aññí dul uraiyum. Toh hotá Trump e loibo hoódde yián King Abdullah sábor muúntu. Kale White House or mazé. Toh ehón dui din tin dinor bútore lori giyói. Ettefak hori giyói. Dui din tin dinor bútore lori giyói. Tóile Arkanor mazé zin tuáñra uggúa ettefak goittó sór. Tuáñra ettefak ibár mazé ke tattú ettót iman nái, te zubanor uore otol nái. Allah Kuranot hoódde, tuáñra baáttu dekíba kuffar ókkol beggín fóñti buli buzíba, lekin héçe baáttu fóñti de bútore zar zargá tete. Baáttu fóñti bútore zar zargá tete. Kuffar ókkol. Toh añárar gíne ki buzér? Ítara baáttu yó fóñti, bútore yó fóñti. Zar age ze zaiyóre, ítar loiyóre. Hambiliya, tumbiliyo, tumbiliya. Toh yá yó, Arkanor zobinot de asé ki nam hoó, manúic ókkole, ettefak goríbolla sar Mogol loi. Tuáñra hoi no faro niki? Tuáñra 200 bosór basiba niki? Ó Arkani musolman ókkol, tuáñra 200 bosór basiba niki? Suppot gorí duniyai andár ói zagói de, ótotta no fa. 40 bosór óiyo, 50 bosór óiyo, hone ki 30 bosór óiyo. Tuñí hoi faro niki? Tuáñlla duniyai asé niki? 40 bosór, 50 bosór óiyo de, tuáñlla duniyai asé niki? Duniyai nái tuáñlla. Tuñí duniyai furai giyói tuáñlla. Aijjó ken tuñí étalla ettefak hoódde cis yíanor mazé zaibolla tuñí ze boitta faro, senior zodi hók loi faro dóile, hañ, tuáñlla ekkán saf asé, thík asé. Ya zodi ettefak gorí sunu sunu hoódde, tui kissú, mui kissú, sunu sunu munu munu gorí óre zodi solti kucíc goró dóile, tuáñr zindigir mazé oinor thal baade kiccú nái. Ehón só, Filistini ókkolor uore cúru óiye oinor thal. Oke? Yián direction, ebbe uzu uzu, 10-15 dinor bútore mamala. Hodin? Beci 10-20 din, 15 dinor bútore mamala. Cúru óiye né? Yar baade aiyó. Aijja arekkán gom laganir hóbor fúni mane. Guñça Yurufor mazé, guñça Yurufor mazé 3000 mitir uñsol asé dé, mane sobse uñsol far zibá asé, híbat oin dóijje dé. Guñça Yurufot sobse uñsol far zibá asé, híbar mazé oin dóijje dé. Yián tuñí zainnó né? Ratiya acanotor mazé oin aillé burkán. Óbi hoçé far híba 3000 mitir uñsol. Aró uñsol táit fare, faror tulir uore zaiyóre, Yurufor zibá uñsol far eriya, híbar uore zaiyóre oinor thal. Yá dhoradde, mura ibá zodi gorom ói zagói, yá de fúri gotgora gotgora de lamer gái. Ene azab, azab. Kiyá? Amerika oin dóriyoré hédinna kiccú ham óiye. Abbaró cúru goijjé. Tiya uri Yurufot dóijje. Allar azab eri. Oin ibá 3000 mitir uore, 3000 mitir uore zodi uñsol ódde óile hoddúr lot óit fare? Toh oin ibá guri mikká no, beci dhoóñr oin. Baba sinta goró ókkol, boigyani ókkole hoódde ibár zoriya beci nuksan óit fare. Kiyá? Oin ibá aicir mazé ratiya fari uçí, oin ibá dóri gotgoradde baáiyoré fori zargói de. Toh oin ibá nifaibar honó surot nái. Zobinottú no uçí eddúr murar uottú uiththé en hoódde óile 3000 mitir uore. Accá, BBC ye hoór hotá yián. Toh yián ekkán azab. Azab hoódde cis yián hontí aiyér de yián buzí fara foribó de ki, tuñí golot ki goijjó, tuáñr golotor zoriya ki aiyér. Decóitta thiaye golot goillé decóitta thiar uore gozob aiyé, netaye gozob goillé yó decóitta thiar uore gozob aiyé. Ói ki no? Toh baki tuñí kucíc goródde óile Allah tuáñre basaibó, yián Allah hoói diyé. Etolla báiyain ókkol, ze ze durot asó, aiyó thaim asé. Mogó hoódde añárar dec loi félaiyi. Añárar dec, ítara UN dhaker. Ke? Dec loiyé en hoódde, announcement goróinna. Honikiyé Mogé ekkán dec banaiyé en hoiyóre honikiyé kúla gorí no fare. Kiyá? Héçe Aikab hoóde yián Arkanor razdán. Yiánoré dóri rakí diyé Bormaye. Aikab hoóde yián Arkanor razdán, yiánoré dóri raikké Bormaye. Aró diyan, aró tinnán cóor dóri raikké Bormaye. Toi en hoilé, eçe dec loiyé en hoi no fare. Lekin Mogé hoódde añára manúic far goráiyum. Kiyá Mogoré manúic hone dibó? Ar Mogor fóti hon zaibó? Hañ, zaibó. Dui, sair, fañs zon, 10 zon ki no táibo né? Héndilla kaferoré salute goré de, support goré de, din bodoli félaiyé de, hoó zon 100, 200 ki no táibo né edún maincór bútore? Tará zait fare. Etolla aijjó thaim asé. Tuáñra kucíc goródde óile manúic ín dhoor uddá no zaibo. Allah basai rakók. Beci koumi ham goródde tuñí híin loiyóre tuáñttú bicí homor. Tuñí koumi ham goródde ziín híin loi tuáñttú bicí homor. Gom bazu gat di faror, saf bazu, gom hái faror, gom báfi faror, fuain aindóre ador gorí tái faror, dattahánat zai faror. Ziín hodún murár bútore manúic asé, ítarar fuain hoçé, ítarar baf hoçé, ítarar maa hoçé, ítarar hána hoçé, ítara hoçé. Gaa gusól keéngorí dúere, soler keéngorí, hár ki hár, bát hái farer né ítara. Ki gorí fikir goijjó? Thaimor mazé hamot gólibó. Yíanor mazé suwabor mazé ajor di bodola dibó Allaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.